Na potoku, na tej gaci, piana rośnie, zaś się traci, huczy woda, gro szeleści, dziwy w swej głębi nie mieści. Jak zamarznie, pałac szklanny, gwiazdeczkami wysadzany. Są tu po tym słupy gołe, większe, mniejsze, strzybne, białe. Góra lodu kryształowo światu swoje skarby. Gwiazd miliony na nie świecą, a najwięcej przy księżycu. Mieszkał tu utopiec stary, zieleniutki, kapkę szary. Starka go tam rozwidzieli, jak chodnik tamtym wymieni. Tym żadnego nie utopił, choć nie jeden strasznie popił. Na śmierć był rozmiłowany. Pannie wodnej, ale kany, w brzuszce białej, co tu była i wodę z potoku piła. Szczęśliwi se i we dwoje wiedli ciche życie swoje. Aż roz w jednej strasznej chwili przyszli ludzie. Brzuszkę ścili, domek mały zbudowali, na pniu brzozy w karty grali. Pili, jedli i wrzeszczeli już od piątku do niedzieli. Poszedł w świat utopiec stary. Za nim poszły inne mary. Szły sotuny, połednice i bandurki i wodnice. A szły cicho i płakały. Na potyk się oglądały. Wszyscy precz się wykludzili, bo teraz się nie wrócili. Smutno strasznie się zrobiło, jak ich wszystkich już nie było. Zamiast utopcowych sieci, brzegi pełne są rupieci. Oni zaś w bajkowym kraju nowe życie zaczynają. Tam czyściutki wody szumią. Tam szanować lasy umią. Tam nie beje takiej mocy, co utopca budzi w nocy. A my zostaniemy sami. Z śmieciami, z tranzystorami. Bez wodnic i bez utopców. Żol potoków, brzegów, kopców.